ሰርጌ ዛሬ ነው። ሰርጋችን ዛሬ ነው። ሰርጋችን ዛሬ ነው። እንደ ሰርጋችሁን ደግሞ ኦ ማይ ጋድ ዛሬ ነው ሰርጋችን። ዛሬ ነው ሰርጋችን። ኦ ትችላላችሁ። እውነት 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 እንኳን አደረሳችሁ። ዛሬ ነው አይደለም ሰርጋችን። እንኳን አደረሳችሁ። እንኳን አደረሳችሁ። ሃይሜን ቡራ ሃይሜን አጨለለኩ እኮ። ሰርጋችን ዛሬ ነው። ሽማግሌ ልክቻለሁ ወደ ቤተሰቦች። እሺ እንግዲህ በዛሬ ጀምረሽ የኔ ሚስት ነው እንጂ ያለ ነው ቡራ። በፊትስ ምንድን ነው? በፊቱ ባልና ሚስት ናችሁ እኮ እናንተ። ምን ሆናችሁ ነው? ምን ይሼ ነው? ዛሬ ነው ሰርጋችን። ዛሬ ነው። ወደዚህም የጨበጨበ ነው። ደስ ትላላችሁ። እውነት ነው የምላችሁ። መቻችሁ እንግዲህ እንዴት ያለኔ ፍቃድ ትላካለ ሽማግሌዎቹን ያለች ነው ሀይሚቾ። መጀመሪያ መጠየቅ አለበት እኔን ነው እንጂ ጋሽዬ አይደለም። ያለኔ ፍቃድ እንዴት ሽማግሌ ትላካለ ብላ ያለች ነው ብላ ያለቀሰች ነው። ቡራ እንግዲህ ላኩኝ በቃ ዝም በይ ከዚህ በኋላ ያለ ነው። ሀይሚቾ ፕራንክ ነው። እንዴት ደነግጣለች እኮ በጣም። ምንድን ነው እንደዚህ ያደነገጠሽ? ለምንድን ነው አሸኮል? ከሁሉም ነገር በሸኮል አይሆንም ብላለች። እንግዲህ ዳያችሁ ነው እውነት መስላት። በኋላ ደግሞ ፕራንክ ነው ስላት እስኪ ወላሂ በላይ አለች። አይ ምስኪን ወላሂ እንደዚህ ነገር ፕራንክ ያደረጋል ወይ? እንዴት እንደዚህ ነገር ትቀለዳለ ብላ ተቆጣች። ብሩኬን ምስኪን እውነቱ ነው። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ እመተቀሽት እመተቃሊ ጅርተኒ ነጋ ቀብደኒ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? አህለን መቴናል። እንግዲህ ፑፑና ሀይሚቾ እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። ዛሬ ነው ሰርጋችን፣ ዛሬ ነው ያሉ ነው። ወደዚህ አንዱ ግማሽ እየለቀሳል፣ አንዱ ደግሞ ይጨብጨባል። ምን ሆናችሁ ነው? ሰርግ ነው እኮ ዋው ማይ ጋድ። ከናፊዩ ሰርጊን ኬኝ ሀራ ጀቻ ጅሩ በገቲን ሲንገይ ጀዳ ኤብሳዱ ጋር በገቲን ጌሰኒ ጀዳ ሃይሜን መታ ቀበቴ ጅርቲና ሱራኒ ቦሴ jechuudha. Dhugaa seete boosooyyoo pirankii itti hojjete jechuudha. Burukeeni maatii keetti jaarsa ergeen jira. Aniifati baqaa haadhama abbaa warraa taanee jirraa jennaan. Otoo anaan hin gaafatiin akkamiin abbaa kootti jaarsa ergitaa? Otoo narraatiin gaafatiin dura naatiin gaafatta malee ana fuuta malee abbaa koo fuuta. Abbaa koo naa jiraata jireenya. Ana gaafachuu qabda fiqaada akkamiin kana hojjetta jettee maraatte jechuudha. Ay miskiina wallah pirankii ajaa'ibaatti hojjete inni garuu boose isheen immoo jechuudha. Inni immoo bilbilaatiin sobee deebi'a bakka hin boose maal jechuudha buraa. Osuma isheen boose deebi'aa kottaa jechuu hin jettaati silaa. Otoo isheen amma barbaadu jettee kotta deebi'aatti jaarsa ergite. Fakkaataare. Itti muddaa dhugaa rabbii namatti toltu. Kanaan yeroo gubdu mana keessa na baasii jechaa jirti ammallee Haayimichoon mana hiphoo kana keessa na keessi jechaa jirti. Manni kun xuru ciqinciqiin qabu homaan qabu sinuma lamaanii kan dhufeessin jeequllee hin jiru. Yoo maal jettanis sinuma lamaaniidha. Gisee tokko kaameraa amaan malee namni wal sinitti galu hin jiru. Buraan immoo na asfararraa jiru jetta. Buraa maaltu si asfararraa jira? Haymeetiin si asfararraa jiru? Miskiina wallah. Abshir እንግዲህ ምን ይደረጋል? አሸናፊ ሆን እንግዲህ መቼም እንዳይወስዱብህ ሃይሜን። እውነቴ ነው ምልክ አንተ በኋላ እሷን ስትጠበቅ በኋላ ደግሞ አንዱ መጥቶ እንዳይወሰድብክ ቡራ። እኔ አልተመቸም እንደዚህ ሽላ ማለቱ ማለት ነው።
ፈጠን ባይበልኩ ምንድን ነው የምንፈራችሁ? ትዳር አትፍሩ እንጂ ትዳራቸው ውስጥ ገቡ። ቀለበት አድርግና እንግዲህ ቃለመቱ መልሳት እንደምንም አረጋችሁ እንግዲህ ሰዎቹ ማሊፍ ጀነን ሀሳዮ ነምኒ ሀሳዩ ናርካ በዳ የሮ ሁንደ ኡመታ ይፈተማ እንጂ ቂምበይ ጥቆሽ የገነራቲ ወረበታን ጅረብኩ ማሊፍ ቦንጀ ሙናፊቆተ ጉቴ ቦላሂ አደና ማሊን ጀደ ገረትን ቪዲዮ ራቡን ቀቡ በራ አደናቲ ጆሌ ከነብራቲ ዱጋራ ቢፈተማ ወሰገሌ ሲንጀ ቀፍሺ አከሲ ኤጋ ኢቲ muddaa siniin jenna yoo namni na biraa haasa'u haasaan illee na harkaa baddi kanaaf jechaa jira giingaan jiru kanaafidha ummata qashti ummata qaali አይዛቸው እንግዲህ አጨብጨቡ ሰርጋቸውን ዛሬ ነው ሰርጋቸው ያሉ ነው እነሱ የኛም እንደዚህ እንጨብጨባለን ይደርሳል ሁሉም ነገር ከናፍዩ ጊዜን ገይ ሁንዱምቱ inafu guyyaa isaa eeggate jechuudha. Haimeen egaa maaliif ariifatte wanda ariifatte manatti na ashadde mana kana keessaas na baasii jaarsummallee maaf ergite jaarsolillee jechaa jirti jechuudha. Sagaleen har'aa jeeggitii qaba. Ifatama garuu yoo sin jeeqee uummata kabajamoo qaalii dhugaa dubbachuu fi xiqqoo nama biran jira viidiyoon waraabbachuu fi bilbilaanis na jeeqaa sagaleenis na jeeqaa jiru siniin jedha. Kanaafiyyu gaa haimee buraan akkasitti fataa jedhanii barankii ajaa'iba irratti hojjetee dhufeera. Haimeen garuu dhuguma seetee boossee jechuudha. Haimichoo dhugaa miti barankiidha. Min isheen haimichi sodaattee jirti tidaariin akkas sodaachise. Ayi miskiina wallah. Ayizaacho. Na yaalle rabbiin nagaan achi sin hageessisu jennaan. Yoomi laata guyyaa matti sin tidaarii jettanii matti galtanii yoomi yoomi laata buraa akkasii harkaan fudhannee warra masii asfararraa jiran kana haimii booda si harkaa fudhatanii harka qullaasinaaf bisuu irra addaa fiitii waan hunda machaachiitii gara tidaarii keetti gali buraa lakki buraa haimii akkasii jalaatii xalabanii harka qullaasinaaf bisnee lakki buraa booda jechuun wayin shillaa jechuun harka qullaatti si hambisti booda lakki mumaan jabeessi lakki asfararraa inni gabaa ateero yoo ta'e haimee serka baafachuufidha kanaafu har'a boruun jedheen itti muddi malee lash hin jedheenati lash hin jedheeni lashin barbaachisu itti muddi sin jenna qabi qayeeshiti dhugaa rabbi qabi hela haimee booda harkaan abuukeera ani haimee dhabuukin barbaadu bura akkati haimee dhabdu barbaadu qabi qayeeshiti dhugaa qabi qayeeshiti kashasi harkaan baane ana kasiiti siniin jenna egaa dhugaa rabbi namatti tolto akkasuma kootta akkasuma waliisiisaa nyeenya waliin jecha homaa miti sin lamaan homaa rakkinan qabu haasoftanillee kolfitanillee walloltanillee sin lamaan homaa miti akkasumaan koottaa siniin jenna dhugaa rabbi haimichoo jarraa hafi bareedde dhugaa rabbi ittu bareedde aduun gadi baasiin jirtu koski keessa jirti ashagamtee jirti tateemi manitti kana keessa yoo gad na baasta itti cinqamaa jirti miskiina buraa yoo innati manitti keessa baastu manitti keessa bahuuf walii galuu qabdu dura wal gahaa softanii mariyattanii waan hundaa fixattaniiti burukee jini mana sana keessaa baatu jechuudha. Waadaa galtanii waadaa walii galtanii jechuudha. Maaliif booda haimee maltii yoo baate harka burukeeti bahuu qabdi harka burukeeti baate jennaan rakkisaadha. Kanaaf kooskiitti galtee jechuudha amma ayi miskiina wallah dhugaa rabbi kanaafuu dhugaa rabbi namatti illee toltu jaalalli keessanitti hafuufu inni babbareeddanii jarraa hafa geemiin kaleessa galgalaa immoo iddee dhumuu gahee naqeeyyoon sa'aatii galgalicha garuu dhugaa rabbi akka dana sa'aatii tokko halkan keessa jechuudha. Sa'aatii tokko maali sa'aatii lama jechuudha sa'aatii lama muluu ishee aniin taa'eeyyuu isaan ilaalaa ture jechuudha. Akka ajaa'ibatti geemiin deemee malee dhugaa rabbi jaalala rabbi sinii haa kennu jedhanii waanuma qalbii fakkaata dhugaa geemoroonni baay'een dhufanii nam'anii isaan wajjiniin taphatanii jechuudha. Takka ijoollee kan hin moone dhugaa baay'ee tokko namatti tola. Jabaadha akkasumaan itti muddaa dhugaa rabbi jaalala rabbi sinii kenne kana ittiin qoosiina
waan harkaa qaba hor ittiin qoosina ummata kana. Kanaafuu waan akkasiitii isiniin jedhaga viidiyoon koo har'aa xinnoo rabbishii qaba beektugaa. Kanaafuu wanta na dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha ummata